Kivang GR koi ni phai isia ningwe lotuna jo ki bija phan sarburang tiarong arat kachisi. Ingdeng krehini SYJ amahang ki thegarani mesen pen kitalon. Manipur along risim tang ke orasong abarim nayatum monsa malamdon kacetok. Do isi akis isi peri akis alamang ke itum kar biang lo isi peri attracts nalel. Carbilon life prime time birta long peneli sami beauty baby non birtang ton pen arjponik tha. Kivang ji suri hini ra inkora planning kan kicheng simate arkoi ni phai isi arni sengkan kimi kideng ning karong ka chipi det piadang along ki dwara ra tumse tami ki kan kilun mate lutuna ningwe ki paman pensi sengkan kimi kideng ponasai klem ponunti. Lason si sarbura inti arong arara tumse tame surihini ra inkora pli asengtan aphan ning karong pen kideng ang thek kivangji arkoi ni phai isi aningwe lutun malin paman ponpung bangso lutun aningwe mesen pen ki pachun ponja phanpura sarbura inti arong arara tum dode sang se pen kachisi kachedang asai deng bomlo pusi maiphu samuel inti pen pachini pon bangso lun kana malin mate lutuna jo ki bi ponja long aluhiaman apeng pen karbiang long pen nongnam ka thangklong alun sepi akang saing hi pi setame chetong dunji lapen bangso lun kan malin mate lutuna jolong ka chepati ponji lake lun ke lun lapen ke kan lapen anparta fashion show setame padu ponji puta pachini ponthu bangso lun kan jo ahut madu korte injer setame ka chepati dun igja bang phudo pulote kachisik pamejia phan chuningri padopon lapen bangso lun kanmalin mate lutuna jo ki bialong kadu ka veara tumta wangpen alira chamnang ki pidunja phanta chuningri padopon Onelitum lapson lo ke damtang 2018 aning kan pen letum la saburain tirong uhi ki mi yut punetum 2008 aning kan men seng lo ponda la soning kan pen letum chingwai chingthai si yut men chingwai si nitum ta sona dance competition fashion show la pen singing competition hai chubi pon ang puni tum chingwai pon si netum saburain tirong yutum chingwai pon si pathik pon la pen piningan ge bangke ningkan trokan plengelo piningan bangke kedam tan 2018 pen cheng pon si non 2018 non 2023 an ke 23 mane non 24 January aning bi bang sini tum padun pola pen ge nitum ningkan trok choglo birta pen netum phan chupapon ke lapang soarni 1 tarik 2024 ajo along baji trok pen nitum lapson si dance competition duponji lapen singing competition duponji lapen fashion show duponji la sinal komadiang sinal tunyang si kasepati dun jining ha lapen nitum dame kacharli ponji ning hang plote nitum sabrang tirong along nitum labang so our side duponji la sinal tuname chitong no ita News report Carbing Long Live.
Kidam tang matijong ni phai inkora troxiar ni sangti hidialong kido Students and Youth for Justice Bokajan District Committee sai hemalong ingdeng krehini SYJ mahang kithekani talon pon bangso ke talon ponahut jaika mateng pen ada por phai kebra chitin malom pen SYJ mate Student and Youth for Justice alama sitame ingthur ponlo lapen anarlo por phai hini rachiti malom pen SYJ asong amahang pipotsi pathek nang kokma na pen SYJ kirang jilangar ni kosonsi kipang tang thujima bangso puthak chingki chithan pon bangso ingdeng krehini SYJ mahang ke thegani alu hiaman pen kache tongdun SYJ bidisar amlong ingti SYJ CEC kongchun bang roki tokbi anparta GB SGB lapen rat sai claim abangphu bangfiatum sitame chetongdun pen me RD pidunlo Sitame, uthot autonomous tera puthak, kachisong rap peji pansi, pini SYJ ta chisik panlo, lapen keceng pe laso SYJ keceng pe niliphan, nang sitong ban aku ban niliphan ta nang cerap no jene niliphan pini advisor. Lapen SYJ kisung ke boiling, nitum celang pet pesi kam claim panlo. Lapen kewangjar ni autonomous te tumlong nota long lelang, uthot ning ke thedo. Youth student tum autonomous tera moment ing thur ponji barat tum student tum puthot autonomous tera puthak kachisong phan wang thuji nitum wang thurte chisong thur pon pen labang so kachisong highway jil ba autonomous tet long weg ji puning ke thepen la so song pinian ta dum otti pen chisong pon momblang puthot rat ame judet pen risoi jang tum pen kilun ke kan pen danglo ke pathu hai hui pen ningarong chipisi me mesen me at pen pachun pon tikuk det ma kachari na tu velam chisan paprang pe kathe alang na tu kachari no te kitotha same ko mo bang khai tu ke laso pasi kachari na tu ani hang pen sari tu pami pasi lahai ka dogu ve kelang chari phansi kasalo alang tu paprang kon bom lo lapen kachisong na tu same bang khai tu ke ani si pen si ke do pasi paprang tu bom lo lapen komar joine si Karbiya tunke kachisong na tu same ning si pen pen dode ajok si Bokajan pen anantirang karbing long life matijong chikloni phaing kora troxiar ni manipura longria long kido ok chumprana song bongpen abarim nai United National Liberation Front UNLF atum hamphang lapen monsam along klamalong kengkam chejor ponpo pura India Central Government atumpen monsa malamdon chetok ponlo labangso lamdon ka chetok pon lake phurki mosi nangmanlo athe manipura longria long ki banna risim kangtang ki ora song lang damlo pulo tangte lake United National Liberation Front UNLF henlo Union Home Minister Amit Shah hin pen sitame bangso lamdon ka chetok kichun pon dera jok ningkang sam chipaklang ponlo lapuson kichun ponder lake Modi government atumpen ok chumprana song lapen North East India hawarlong kai ke monsam lapen ke paching thur ponjia ke mang dokko ka joglu pusi ningje pon United National Liberation Front UNLF asong atum pharokreser kebra throk kebra plianing kan phaikuni chikloni phai inkora pli arnisi arimbam Samendra Singh akejapen amahang pathek ponlo amihang pathek pondet pen ningkan pharokreser kebra throk sikep lapen ningkan pharokreser kebra throk ner kep malomke jasemet pet song klembang armu ke pabat lapen riso jang tumaphan ki pangro masai longsi RDP ponlo lason si ningkan pharokreser kebra throk sir kep malom abangke Manipur phan India det pen towar ke pachi prekji pu akimang pen puthot Manipur People's Army pu risim kangtang kirim aru chiseng ponthulo bon sitame non puthot risim kangtang towar pen chepadi ponthusi monsa maham phangalong kengkam kache jordun thujie aphan lamdon chetok ponlo National Desk Report Karbiang Long Live Kidam tang suri hinira kriser ke paning kanahut sumindara dang kache thang plupen lapen lakha une set an apran kidam nang kaphere meme COVID-19 akiso puthot India deralong nang kilithu abirta kilong pon det pia dangalong puthot COVID-19 akiso kilong thobirta kilong pen central ahin pen state sarkar tumpen chingki chingwai pon hursi
kichire mek pen kidu kithak japhan pachini ponlo tong se kot pen bangsu covid-19 hakiso aphan sub variant JN1 det piadang along ase kachepadu thuajok pinang an state along abangke bangso kiso kilong birta sitame long pon thulo kidam tang ghon tain ko rapliang bong det piadang along bang pharu trokra trok sikebra hini an covid-19 akiso kilong aphai nang batang no pusi Union Health Ministry along pen pangdak pon laso teng pen nonan kadukawe suri plira bang trok sikebra trok sian aphai letang luputa pachini pon thu lapenan parta kidam tang ghon tain ko rapliang bong bang trok an kithi aphai long pon lo kithi tang aphai kilong ateng pen bang hi bangke Maharashtra inut bangke Delhi Karnataka pen inut Kerala pen inut lapen West Bengal pen inut pusi pangdak pon nona purun mate covid-19 JN1 variant ahut abangke kidam tang hilangan ingwe national capital along pensi kichengsi covid-19 akiso kilong angthek long ponlong National Desk Report Carbin Long Live Pini prime time birta ke lapansi kang ton poniklo kardom Audio Jungle.